O Gymru i Orkney gan Glenys Davies, gangen Treffynnon. Fis Awst diwethaf bym ar ymweliad ag ynysoedd erch, sef Orkney. Be sy'n special am hynny meddech chi? Wedi'r cyfan, mae pobl yn teithio i bellafoedd byd y dyddiau hyn heb feddwl dwywaith. Mae fy stori yn cychwyn ddegawdau yn ôl yn y 50au a minnau ar fy mlwyddyn gyntaf yn ysgol Glan Clwyd neu ysgol uwchradd Gymraeg Erthygl fel ei gelwyd ar y cychwyn. Un o'r plant ffodus hynny aeth drwy'r giatiau y bore arloesol hwnnw ym Medi 1956. Ar y pryd, roeddwn yn derbyn cylchgrawn i enethod ifanc girl yn achlysurol, ac un wythnos roedd cynnig i roi genethod fel fi mewn cysylltiad ag genethod o'r un oed ymag acw yn y wlad, sef pen pals. Dyma fi'n ymateb, ac ar Ebrill y 3, 1957, cyrhaeddodd llythyr yn fy nghyflwyno i hogan o ganol Glasgow, Davidson. Dechrau llythyru wedyn a chael dipyn o hanes ein gilydd. Cyfarfod am y tro cyntaf tua 1960 dan y cloc ar y prom yn yr Rhyl. Roedd hi a'i mam wedi dod i Llandudno. Pan oeddwn tua 17 oed, cefais fynd i'w chartref am y tro cyntaf, a cherddodd y ddwy ohonom o gwmpas yr Alban am wythnos. Daeth hi wedyn i aros efo ni ym Mrynffordd rhyw 2 flynedd wedyn. Doedd dim yn mynd â'i bryd, ond anifeiliaid a ffermio, ac i bod dan bwysau gan y teulu wneud pethau eraill, i goleg amaethyddol yr aeth ac yno y cyfarfiau gŵr. Aeth i weithio i'r weinyddiaeth amaeth, gan ail afel yn ei gyrfa unwaith aeth y plant i'r ysgol. Fe briododd y ddwy ohonom o fewn misoedd ein gilydd ac ganwyd ein plant o fewn dim i'w gilydd hefyd, fod ganddi hi 4 a minnau 2. Fferm yn perthyn i stad ger Lockerbie oedd ei cartref cyntaf, ac yna, ar ôl i'r plant adael cartref, gwerthu pob dim oedd ei hanes, mwyn medru hel digon o arian at ei gilydd i brynu fferm eithaf anghysbell yn yr ucheldiroedd. Buom yn aros droion dros y blynyddoedd yn y naill lle a'r llall, a hwythau'n dod yma i Gymru ar ei tro. Bu cysylltiad agos rhyngom ein dwy ar hyd y blynyddoedd. Yna, 5 mlynedd yn ôl, penderfynu gwireddu breuddwyd, codi pac unwaith eto a hwythau yng nghanol i 70au, prynu fferm i ymddeol ar ynys Rawso, Orkney. A dyma'r cefndir i'm ymweliad i, cael mynd i weld ei cartref newydd. Cytunodd fy merch i ddod efo fi yn gwmni ac aeth fy mab a ni i Fanceinion, hedfan i Aberdeen ac ymlaen i Kirkwall ar y brif ynys sef Mainland, lle roedd fy ffrind yn disgwyl amdanom. Treulio'r pnawn yn Kirkwall a gweld Cadeirlan Har St Magnus ac ati cyn dal bws, taith 40 munud ar draws yr ynys at y fferi yn Tingwall i fynd â ni i Rawso. Taith fferi 1/2 awr a thaith 20 munud arall wedyn i'r fferm ar ochr ogleddol yr ynys. Dwi ddim am fanylu ynglyn â'n harosiad ar yr ynys, mae hanes gwyliau bobl eraill yn gallu bod yn ddiflas. Cefndir y daith yw fy stori i. Digon i'w dweud ein bod wedi cael croeso heb ei ail a bod gweld bywyd bob dydd ar ynys wyntog bellenig yn brofiad. Daeth amser dychwelyd i Mainland ar y fferi cynnar a chael bore o ymweld ar safleoedd o ddiddordeb cyn hel ein traed am y maes awyr. Roedd hi'n amser ffarwelio am ffrind. Mae'n anhebygol y gwelwn ein gilydd yn y cnawd eto, mae oedran yn dal i fyny efo ni gyd, ond mae un peth yn sicr, bydd y llythyrau misol neu e-byst erbyn hyn yn parhau tra byddwn ni. Mae'r ddwy ffrind o bell wedi rhannu'r melys a'r chwerw am 68 o flynyddoedd. Ffrindiau am oes.